C'est bien, c'est prêt à repartir? Ouais. Avec lui? Ah ouais. Mais on partira pas tout de suite. On va nous faire visiter la chambre. Voilà. Et de l'autre côté, ferme les deux. Ferme les deux. Salut Jules. Voilà, papy dans sa chambre. Voilà, grand lit. Bah ouais. Il y a un placard. Voilà. Une marche. Ouais. Une marche. Il y a Il y a des marches ici. des génial. Je vais essayer dans le mur. N'enferme pas, laisse. Ferme la porte. Et le lit à Jules.